Apareces, desapareces, vuelves a aparecer. La pequeña luz verde junto a tu nombre lleva horas jugando conmigo. Te veo conectado 2 minutos, 5 minutos, 10 minutos y ninguna palabra llega. Imagino conversaciones que no existen, respuestas que nunca escribiste, historias que probablemente inventé, mientras la madrugada sigue creciendo. La televisión sigue encendida, sin sonido, como nosotros. Recuerdo cuando hablábamos hasta el amanecer, cuando el tiempo desaparecía, cuando cerrar los ojos era difícil, porque siempre había algo más que decir. Ahora sobran horas y faltan palabras. A veces la distancia no se mide en kilómetros, se mide en mensajes que nunca llegan. Y cada vez más lejos, pero ya no es lo mismo. La luz verde desaparece.